Onega ti. Gruđanin. Taj gruđanin. To ti je posebna vrsta čejadeta. On ne stoji na grudi. On jest gruda. Zna taj sve. I što treba, i što ne treba. Čiji si? Iz čijih ti je kuća baba? I zašto ti čača ne govori s onjem iz gornje bande? Kafa na grudi? To nije piće, to je ritual. Ferma na 5 minuta ostane 2 ure. Dok đirava progrude, zaviri u svaku butigu i u svaki kafić. Ne da vidi koga ima, nego da vidi ko što kupuje i ko s kim šedi na kafi. Ako se u Konavlima što dogodilo, on ti prvi zna. Ako se nije dogodilo, isto zna. Prekala. Voli je više od vlastite matere, ali ne više od Slavena, jer Slaven je sve. Da, Gruđanin, Điron i trotoar, to ti je njegova magistrala. Ne ide ti on nikud, on samo nadgleda posjed.